Namonyo tulak bala ko, Mak. Manganai tulak bala ko, baa namonyo tulak bala, apo sejarahnyo, Mak? Mengenai tulak bala ko, karano namo kito ko, kito manuruik umaik daripado Nabi, batua. Ha, kini kalau ado musibah-musibah, kito aruih untuak bakusuak, untuak malakukan tubuh risaik, tulak bala. Di nan tulak bala ko, sawakatu-wakatu nan dijadian nas dek Allah Subhanahu, kajadian nan kini dunia ko manganduang, ati ndak tano lah, ndak tatanai dek bumi ko, masalah jo keberatan doso. Diadokanlah turunan bala dek pado Allah Subhanahu Wa Taala. Di karano kito nan ado yang mukmin, ado yang anu kusuak. Ikolah nan untuak mamintakkan kapado Allah. Jadi, kalau kito ndak ado namonyo sapanjang, nan namonyo kini ko, misalnyo, padi namonyo, nan buneh, ampo itu tu, ha, talok lam kito. Jadi, karano namonyo kini kusuak, dek namonyo kini kito manuruik agamo, itulah nan kito jalanan tulak bala ko. Di nan tulak bala ko, ndak dapek indak, kito aruih mamohon kapado Allah, mamintak. Ha, jadi, itu bukan tradisi ko tu, diwiridkan. Ha, diwiridkan jan mulo dulu. Kajadian-kajadian banyak, jan mulo dari Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Musa, ado bala. Nabi Daud, ado, musibah tu pasti ado. Di keberatan bumi ko, apo tidak, itulah. Karano nak manangguang, kan, tibo ni bala. Di kini ko musibah ko, karano bumi ko nak tatangguang dek lai, didatanglah bala. Di nan bala ko, itulah manyadari kito nan ado makhluk Allah tu. Itulah namonyo tasaro anu itu nyo yuang pandapek lah. Bilo sayo lakukan tulak bala ko, Mak? Hah? Ari-ari, eh, bilo? Ari kini ko ndak bakatuan tu, yang ari bilo datang musibah. Bilo datang musibah, ado tibo gampo, tu. Ado tibo kini banjir, ado tibo kini ko angin, ado tibo kabakaran, ado tibo kini, ado binatang nan buas sano masuak, batua. Ha, ndak di tampek lai. Ha, kalau binatang tu tampek ka di rimbo, batua. Ha, kalau kini ko, angin ko, diparentah lah Tuhan. Ribuik, badai, batua. Angin pucuk liang je lah, tak? Ha, jadi, nan itu tu ndak dapek manantuan wakatu itu dah. Tibo namonyo wakatu, di sinan lakuan doa inyo ko. Bantu inyo ni. Kalau sumbayang, yo ado wakatu, batua. Yo. Batua, Yong. Yolah. Tu, kalau nan bala ndak dapek kito mangigak, maingok katak dah. Jaleh bilo tibo musibah tu, ha, kito rujukan, kito doaan. Kini kan tibo kini ko. Bako situasi, batua? Ya. Jo kondisi keadaan. Ya. Ha, bagilah namo urang sarak. Ha, urang sarak. Ya, rujukan dengan doa. Ha, doa tak tolak bala. Kalau lah kutuak dilunggang dari Tuhan, bia ko tu baliak deh. Kalau bala, mudah-mudahan mambaok kambali baliak. Dikasih ampun dek Allah. Ha, ko yo sangan tu je tinyo. Ado doa tertentunyo lah, Mak, tolak bala ko? Ado doa yang diharuskan, Mak, baco doa yo, Mak? Bunyi doa. Bunyi doa, Mak, tolak bala ko. Iyo, doa kini ko kito mamaco kulimah taibah. Kulimah namo nan duo. Ha, namo kulimah, kulimah taibah, kulimah la ilaha illallah, kulimah Rasul, Muhammad Rasulullah. Itulah nan kito anu tu nyo, nan kito aman, nan kito wiridkan. Kalau nan salain itu nah, yo tu memang lah kini tu dibaco, oh, subhanallahi walhamdulillahi, batu mamuji. Di kalau nan kito nan populeran, ha, kulimah nan duo ko, kulimah tauhid jo kulimah rasul. Ha, itu dapek indak dah lai. Laikin pai basuruik tu nyo. Ha, la ilaha. Yo. Jadi, itu je katarangan tu nyo. Ha, kita berbuat beramal. Terutama di Tuhan mayat, sesuai kita. Ya, syukurlah, alhamdulillah. Di kira memberitahukan kita. Dari siko kito ka Simpang Pempek, taruih ka Kampuang Paliang, taruih kalua kito di Alan, puta baliak, taruih ka masajik, lansuang puta ka dalam, tantuah ka sini, kalua taruih kito ka Palak Atok. Yo, Da? Kami tagak-tagak siap, yo. Nan ma nan elok, Ilik. Tuntas, kito bau, insyaallah. Insyaallah, ciek-ciek dulu, yo. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lalu. Illa anta maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, batua dah naiak tu, ah. Lapang lai. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata, na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata, na'udzubika min sakhatika wan nar. Assalamualaikum warahmatullah. Baiklah, saya perkenalkan, nama saya Herman, diangkat sebagai Labai CN dalam nagari ko. Alhamdulillah, dan dengan tradisi ko diadakan satiok tahun menjelang bulan puasa, ya, Jo? Ya. Dan dengan diumumkan kepada masyarakat berkeliling gitu kan, jalannya. Dan ciek lai tu sebagai menulak wabah lah namonyo virus corona, ya, supaya terhindarlah dari kampuang ko dan segalo jauh lah, ya, tutuang jauah. Bala mungkin imaik tu masih tujuan ko, ah. Dia sebagai diwirid dari urang tuo-tuo dulu. Dan kito sebagai alim ulama tentu meneruskan perjalanan ini. Kalau ndak diteruskan, mungkin akan habis saja dah, eh. Nah, itulah diadakan taruih satiok sakali satahun menjelang bulan puasa. Tiga kali Selasa gitu. Alah, ya. Masalah minum makan. Nah, masalah minum makan ko. Bantu di masyarakat. Bantu masyarakat. Nanti satiok tulak bala, pasti masyarakat apabilo diketahui jo tetap maadokan nasi di parentian awak gitu aja. Ciek Kanagarian Balayu. Ciek Kanagarian Balayu Utara. Alah, Jo. Atau nasi batanak surang atau? Oh, ndak, satiok rumah-rumah. Satiok rumah-rumah. Ya, apabilo lah diketahui dek kaum pemuda, pemuda-pemuda kan, nyo kan diketahui tanggal sekian waktu tulak bala. Di sinan di kito perhentian kan, perhentian makan istirahatnyo, ah, itu mukonyo diadokan nasi tu. Makan bersama. Nasi itu dimakan. Ya, didoakan. Untuk anu, ya. Infak untuk beli rokok. Masyarakat, ya, ya. Alah tu, lah. Dengan rela. Ya. Oh, dengan sukarela, ya. Ya, dengan sukarela. Ah, pasannyo, Mak, yang Mak yang ketahui tentang tradisi ko, kalau ndak ditaruihan, bisa kan bisa jadi punah, nah, Mak. Bisa jadi punah, ya. Pasan Mak untuk anak mudo-mudo ka depan? Jadi itulah mako dibuek sakali satahun. Jan sampai lupo, nah, nah. Ketek ko untuk generasi penerus. Ya, bisanya mangingek. Ya, bisa mangingek. Jan sampai luponyo gitu kan, eh. Ha, bukan, musibah jo bala ya, ya, bukan kini jo ko lah manjalak dari dulu, ya, Mak, ya. Iya. Ayo, awak manaruihannyo jo ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya selaku, nama saya Ramli Irwansyah, Tuanku Sutan, selaku pemangku agama di sini. Menjelaskan masalah agenda wiridan yang selalu diadakan setiap menjelang bulan suci Ramadan guna mengantisipasi wabah bala musibah yang menimpa negeri ini. Dengan itu, segenap alim ulama sekecamatan Koto Sungai Sariak, wabil khusus yaitu Kenagarian Balayu Utara, sepakat untuk mengadakan, yaitunya Baranti Tulak Bala. Tujuannya adalah untuk menolak segala wabah atau bala-bala musibah yang ada di kampung maupun di nagari ini. Terus, Bang, mengenai tradisi tadi, itu maksudnya tradisi, adat, atau budaya? Kalau ini wirid yang selalu rutin diadakan oleh guru-guru. Terus bagaimana, Bang tadi kan melakukan proses jalan tadi itu, ya, ikut serta melakukan keliling, keliling kampung. Sambil wirid tadi ya, Bang? Ya. Bagaimana perasaan Abang jalan jauh? Alhamdulillah. Nah. Karena kita berjalan sambil bertasbih, gitu, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segenap anggota tubuh kita tidak merasakan lelah, malahan kita semakin kuat keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap langkah kita diiringi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitupun dengan masyarakat, baik yang itu yang muda, yang tua, ikut berpartisipasi, dan semua mereka bertasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.